Kaike munhai so, munhai so pu. Non ke nang pen nesi pen nang so binak lo mati. Nang si nokprok ongchot mati. Ning ot-pik lo ne. Chohoi mati po bamo, nangning chepasi ta pare he. Ason ave ve le. Nang chokche pu, kopi kam nang mut nang ende ning lo. Nang piso hai si kechokche ko. Ne kesang adim si nang piso hai nang bebilen ke. Meng ke menthu choche pupe ko bamon, lasi ne ke inghon detlo, en detlo. Ho nangtum le chenere no, ne nangdodun detlo. Kaike munhai so, munhai so pu. Non ke nang pen nesi pen nang so binak lo mati. Nang si mekprok ongchot mati. Nanghan si ning dokrong polo lasi pamekprok vetlo. Ne sopo pa bamon ta he. Non ke itum pamekprok etlo pu. Koson tong nang kachinine. Non ne kat etlo pu. Chinilo itum banghini ne. Nesi kachethan. Nang nangmo vangve ong mat nangpo pensi pamekprok longlo pusi kethan. Lasi soso aning chepathi arele. Non ke pu kalilo. Kong-er birong na. Dei. Kong-er kedo pole non ta. Pi apotsi kachiru re lo ko nang ke? Ne piso nangthiyok ti, neli po ke. Eh, chu ke nelitum nangli hem hor nangjun ke. Nangli piso ta sapso kamekprok do bon. Nelitum aphansi ade. Puhu nangpinchong do. Neli po pen, neli piso si, non ke pamekprok detlo. Ning oi o. Ai. Ai tema. Lason aron ke theklongle penang pirthe along. Bisar nangji bon. Lason aron ke chokche thekpik hangjang lo. Nangne, bisar nangne, arnam do, arnam arnisi marnisi ke bisar vekji. To, to, chok. Nangliphan akaprek ason nangkerap nangji dolang ma? Avelo, nangrap nangji ason ke, nanglitum dam melo. Tonte nelitum pu hor churi dam iklang. Dak aphrang la Tokbi Jongthi pen hor ju nama adim hor doji mane churi dam iklang. Dak engleng chai vot. Itum ke hor churi nang ho. Pulo de do ik tha de ente ho. Hai, osap boyo. Choi lo sa nangli ke. Jo, kesang ong. Nang lante neli sopi ke sa. Nangli sopi pen neli po si chelanglok lo non ke. Lasi neta ning ke-oi si dak tot dun lo ong. Lason ke aron ave osa. Lake bisar nangkokpo. Nangne ong, nangne. Arnam do. Nangli sopi ta kechokche ke kali. Neli po ta asapso kechokche dokoklo. Da sa tangte neli hem le dam-ik rong na. Neli eson bak bidi tevarpo. Da. Kaso. O kaso. Jo lapulom che-olo hala arphek mara puno arkok vo vo thapai to. Ho, pu nang arju tha ho. La karkok karphek lahai ta pangthirjir tu te pai. Dak ke alohi kaita chimitne gaonbura ahem, rong asar ahem ke. Lapen nangmethang ta hala teri sing, pindeng sumpot kachingthang ta methang methang chelang pameka tu ho. Dei, kaita pindeng sumpot kachingthang ta alon pijo pen chingthang nangji. Matha nangne po, alohi vangve ako hosi lahai pindeng chingthang chole. Ne nangphan nangpare nangkok alam ke lapulo pai, nang ta arjunon dei. Nangmethang ahem pen le lahai karkok karphek ta charlile, lapen nang pindeng sumphot kachingthang ta charlile, hem asai do-an ta charlile pulo tangte, mo nang nangmethang achor dolo, nangmethang achor ahem cheledunrok an abangke, mo nangmethang aphan ta chethekthotpo, nang cheklem thekserpo pu aphansi neta nangparedunlo pai dei. Chechok nangne tipo ba mon ho, non sa ro por ho. Chechok nangne ho, chechok nangne ho. Chechok nangne ho. Pu aphan ta nangchokpiri ho, a-ok apran meme lang ti ho. A-ok apran meme. So ano aphan nanghon nangji. Jo, kardom ho, rong asar. Oi, to kardom. Jo, nelitum ke hedi, nanglongsi kevang ho. Kalang-ik ma. To, pini asai do-ik ma. Oh, pulo, asabo. To, ya, tangte asai do-ik. Pulo chongni-ik tha. Oh, to, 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 to. Pai kaso, jo lapu la alohi atum aphan hala lang nangpi tha pai. Dei. Tangte nanglitum pu-ik tha, pini asai do-ik ma nanglitum kevang? Pulo rong asar. Alam abangke lapulo. Pu abangke neli sopilo, pu abangke neli osalo. Pu abangke neli armolo. Seta kosonson kopu pulone, non abangke, la neli sopi abangke, la armo pensi chelanglok ajat. Lasi koson ma, ke hai, nangli anchotlo la, singsai pinai, singpai pinai ke nangli anchotlo. Tangte hala puke nangli osai-iklo ke, latumsi aphrang pen ta kachepachor paphrang pulo tangte, labangke hala pu arju-ik nangkokpo ma pulo nangli. Alangliphan arju-ik det nang, tangte nangli pu-ik tha, nangli labangso a-osopi pen chepachor paphrang tangdet apot nangli puthot nangli chetong thuji lang ma, chetongte le ma, che-en thu lang ma, che-en-e le ma, lale nangli pu-ik non. Ne en-elo rong asar. Ne pen kong-er binang pu ahut ta nangkroikredet ke. Non abangke nangli isi abidi kam klem nangkok. Hala nangli sopi aphan abang nangli hem chepon-ik det non. Dei, nangli lapu le klem rong non. Athe lahai ke ilitum Karbi ajutang along ke hako pen ta theklongle pen lang. Apotsi therak meme alam. Dei, lahai ke. Lapen nangli ta arju-ik tha. Kopusi nangte lapuson kachomathai nangli kapamek throk thailo ra. Therak kamek ni na. Mo non aphi ke nangli lapuson kapamek throk, mesrek tek, lapuson a-ot ke nangli chomathari. Lahai ke la Karbi hamphang along, Karbi akhei along ke thedung abisar adai areng nangliphan thedung abisar dokokpo. Neli ke la neli hem oso aphan ta ponpo. Anparke la osa aphan ta pon ke ponpo he. Sitame mo neli hem nanglerok pen ke latum aphan ke padora petpelo. Pulo. Rong asar, ante nelitum damthu-ik lang ho. Dah, ka. Dah, Pak. Dah. Dah, osa ta dah. Churot. Nang kedo nangnelo ho, itum si pamek throk tangdet ke, non ke nang-ok nangpran ta meme tangdetlo ke ho. Do nangnelo, ke ta do pek pidetpo.